krenuo sam za Hrvatsku, ljudi, da govorim. Još te frizure. Razočaran sam, baš sam razočaran, brat. Ali opet jebi ga, svaka čast, igrate za 3. mjesto. Ako Bog da, kako god. Skontate. Brate, kako su loše igrali. A? Onaj Messi, koliko god ga ja ne volio, koliko više je Ronaldo volio. Brate moj. Ja ne mogu da vjerujem. Kakva je ono igračina, brate. Dobro, ono jest, i ja sam se iznervirao za penal. Što jest. I ja sam se iznervirao samo za penal. Ali kasnije, brate, na stranu i taj penal, brate, loše su odigrali, buraz. Dobro je, Polan, vidiš da pričam sa Raju. A što dobacuješ, majko? Loše igrali kao čitavo prvenstvo, sve na sreću. Dobro, vi ćete sad, koliko god šta god to sad malo i komentarsati sve, brate, ali ljudi su opet došli, Jarane, igraju su za 3. mjesto, ako Bog da, ne znam što toliko hejtate, buraz. Majke. Sjebao sam se ja, bogam, baš sam ono... Brate, oni nisu mogli ništa. Franko, ništa nisu mogli, brate. Ništa nisu mogli, brate. Argentina je prejaka, ja.